Il 16 dad october sogn Gallus avat e confessur. Sogn Gallus ei naschius en Scozia. Fetg giuvens va el ad Irland per studegiar ed ir en claustra. Muort sia sontga veta e gronda sabientscha eis el encunter sia veglia vegnius ordinaus sacerdot. Ensemen cun sogn Columban e sogn Sigisbert va el en Frontscha e ha leu convertiu biars pagauns tier la vera cardientscha da Cristus. Sogn Columban ha buca vuliu vertir che Theodoricus, retg da Burgunda, vivi en concubinat. Cun quai vegn el scatschaus naven cun sogn Gallus ed els vegnan en Svizra tudestga damanaivel da Turitg. Da leu ein ils dus missionaris lu i encunter Bregenz e sogn Gallus derasa leu il sem dil sogn evangeli e disfa ils tempels e figuras dils fauls dieus. Quei ha zun vilantau ils pagauns, ch'els emprovan da mazzar sogn Gallus. Columban ei lu ius sin quei ell'Italia e sogn Gallus seretrai en in liug solitari per viver leu cun ruaus e survir sulettamein a Diu. El tschenta si ina crusch e serecamonda di e notg a Diu per puder e saver far la veglia da Diu. Quei eremitadi fuva pleins d'animals scarpons, sco lufs ed uors. Duront che sogn Gallus fageva oraziun cun la bratscha aviarta avon sia crusch, vegn in uors per magliar las miulas paun che fuvan curdadas giu sper la crusch. En num da Diu camonda sogn Gallus a quei animal da purtar neutier lenna per metter el fiug. Igl uors obedescha, porta neutier in grond bratsch lenna e fiera el al fiug. Sogn Gallus dat lu agl uors in entir paun e camonda da seretrer e mai pli far donn alla glieud ed alla biestga. Ils demunis che pudevan buca vertir che sogn Gallus setegni si cheu, sespruavan sin totas modas e manieras da scatschar il sogn ord quei solitari. Cun sia oraziun han ils demunis stuiu untgir. Sogn Gallus eregia lu ina caplutta e pli tard ina pintga claustra cun 12 cellas per ils 12 religius ch'el veva rimnau e priu per ses discipels. Cun tut quei che vegneva regalau ad el, baghegiava el claustras e baselgias ni deva als paupers. L'emprema e principala claustra ei stada quella che vegn aunc oz numnada la claustra da Sogn Gagl, che porta en siu uoppen in uors. Ina notg ha sogn Gallus clamau siu diacon e cumandau da preparar igl altar, per ch'el sappi celebrar la sontga messa, pertgei siu bab spiritual e mussader, Columban, seigi spartius da questa veta e passaus tier la gloria perpetna. Perquei vegli el unfrir si a Diu il sacrifeci dalla sontga messa. E daveras, sogn Columban fova gest quell'ura spartius. Havend sogn Gallus luvrau e brahau biars onns per survir a Diu, eis el lu ius ad Arbon sin la fiasta da sogn Michael per perdagar. Leu survegn el ina tala febra che ha cuzzau 14 dis. Cheu retscheiva el ils sogns sacraments e mier il 16 dad october digl onn 640 en la vegliadetgna da 91 onns. Il sogn tgierp ei lu vegnius menaus en in carr da dus cavals en sia claustra e satraus leu sper igl altar che porta siu sogn num. Las duas candeilas che ardevan ad Arbon sper il vischi dil sogn eran sigl entir viadi buca stezzas e sper la fossa han ellas aunc 30 dis ars incontin senza vegnir consumadas.